Nabales. Nabales. Bigay kay Jelano. At nakuha ni Nabales. Nabales. Super by Nabales. By Rosales. By Magpantay. Tablay. Nakuha ni Nabales. Tablay. Pasto Bravo. Pumira. Ano mo yan? Nakuha ni Nabales. Laas. Nakuha ni Nabales. Nabales. Nagpakawahan ng bola. Sala. Nakuha ni Proud. Ay Nabales. Nabales dito. Pinasakay Nabales dito. Nabales. Tumira. Nabales. Tumira na patagilid. Shoot. 2 points by Nabales. Serrano. Pasto magpantay. Pasto Nabales. Nabales dito. 2 points by Nabales. Cover. Pumili dito, dire-dire sa gitna, pinasa Ismar sa ilalim, Sala. Nakuha ni Kokilya ulit, tumira. Sala na naman, nakuha dito ni Flor sa tabi, Sala na naman. Nakuha dito ni Nabales, ang bola. Nabales dito, tinatasan na kami ng tatlo. Nabales sa kanya ng bumasahan. Basta magpatay, pinasa dito kay De La Cruz, tumira, Timo. Salis Timo. Nagkaya ang bumasahan, nahanap si Nabales. Nakuha ni Cam, amo tumira. Pinasakay Nabales. Nabales, dire-diretso. Testing, pinasakay Nabales. Nabales for 2. Easy shot by Nabales. Rano, pinasakay Nabales. Pumukol. Good for 2 points by Nabales. Uy, Rosales, ang ganda. Tablay at ako. Bigay kay Nabales. Tumira ng 3. Good for 3 points by Nabales.